Praise the Lord. Hallelujah. Welcome back to our Pidgin English channel. This na the channel where we dey talk God word in Pidgin English. This na where we dey encourage one another in Pidgin English. I welcome you all back again in Jesus' name. So the topic wey I want make we discuss today na life on earth is a test. Life on earth in this marketplace na exam. Yes, na exam. So wetin be test? If I ask you say, wetin be test? Test na exam wey we dey write. Dem go say you get test today. Wetin na exam? You wan read, if you read, you go write the test, you go pass or you fail. So if I ask you say, how you view or see life, or how life be to you on this earth, some people go say life is a journey. Na journey wey we dey take in life. Some people go say, you say life, e be like carousel. Carousel na that thing wey we dey enter if we go chemist. E go carry us go like this, carry us go up, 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 up. You go to view everywhere. E go bring you come down again. E go come again. E go carry go up. E go carry come down again. Some people say life na carousel. Life could be down. Life could be up. Sometimes you are up. Sometimes you are down. Sometimes life will sweet. Sometimes life will bitter. Yes. God dey always test people character. He go test our faith. He go test our obedience. He go test our love. He go test our integrity. God will even test how we dey loyal to other people. For Bible, e get word like trials, temptation, test, refine. All these words inside Bible, e plenty well well. They reach almost 200, which means no be because of us now, as we dey so, na trial start, temptation start. No, e don dey. So you no go be the first, you no go be the last. So when we dey talk about refine, say you go say, oh, you go say this woman, God don really refine her. Or you see gold, you see gold today, dey beautiful. E go through fire. If to say gold e dey talk, e go tell you say, "Hey, madam, me wey you put on so, this gold wey you put on so, if you know fire wey I go through." Yes, gold went through fire. The fire of life. So, you dey go through that same refinery today. You dey go through that refinery today. Don't worry. You go pass that test in Jesus' name. Also, I wan let una know say even test wey we dey talk about so, Abraham, God test am. God come tell Abraham say, make he go sacrifice e pikin, the only pikin wey e get, Isaac, for am. But he pass that test. Also, God come test Jacob. Jacob come get to work extra years for am to be able to marry Rachel as wife. He get patience. He go through the fire. He take all the shit. He go through rubbish. And he pass the test. Adam and Eve failed their own test in the Garden of Eden. Even our brother David, he failed some of tests wey God give am. He failed some. So, but I thank God say our brothers and our sisters still dey wey passed their own test. People like Joseph, Joseph passed the test. Ruth passed her test. Exam of life. She passed her exam of life. Ruth, yes. Esther passed her test. Daniel passed his own test. When we go through test, na im dey reveal our character. When we go through test, e dey reveal our character. E dey reveal who we be. Yes. All of life na test. It is inevitable. They dey give us immunization now against tetanus, against chicken pox, against this, against that. But there is no immunization o, against the trials of life, against the test of life. We will go through. People wey dey speak grammar say it is inevitable. We will go through am. But wetin we dey ask for na God to give us that grace to go through the test of life in Jesus' name. So every time we dey go through test, God dey always watch how we react, How we go respond to that problem? How we go react to that conflict? How we go react to that disappointment? How we go react to whatever we dey go through? For example now, God dey watch us. If he give us weather, at times he will give us rain, at times he will give us snow, at times he will give us hot sun, at times he will give us cold weather. God dey watch us to see how we will react. If he give us cold weather, I say, "We don't know which kind weather be this one. E too cold o, e too cold o. I don tire o. I wan go back to hot weather." You go where hot weather dey. That's why they shout, "It's too hot, it's too hot o. I'm sweating, I'm sweating, it's too hot." I remember 2 weeks ago, I call my friend wey go Togo. That's why she dey shout, "It's too hot." Not even it's too warm o. "It's too hot." Hey, I say, "God, Baba God, forgive us o." We dey shout for here, e too cold. The whole one dey shout for there, e too hot. Papa will give us rain. And so we dey shout, "Wetin o, the whole week, rain just dey fall. The whole week, snow just dey fall." Baba God dey watch us. How we go react if he give us that weather? Make we stop to dey complain. You know, na just test of life. God dey give us exam to write. God dey test us to see how we will react if people offend us. Because he himself, we dey offend am every second of our life. And God dey always forgive us. And God will just send somebody, he will send somebody with one kind character come your life. God will watch how you will pass that test. The person go so terrorize your life. You come dey ask say, "Ah, is this one from the pit of hell?" Na lie, no be from the pit of hell. Na God send am on your life to test you. And this na where many of us dey fail. I will say, "I dey avoid this person. I don't want trouble." Na lie. Na God wan see how I will react, how I will respond to that person character. Yes, test of life. At times, we dey face big challenge. At times, we dey face small ones wey not too heavy. But at times, some will come our life wey be say we no dey even dey notice say we dey go through trial. Yes, na true I dey tell you so. We go dey go through pain. We no dey feel am again. You wan know the secret? I go tell you. I tell you the secret. You know why? We don develop kpomo skin. Kpomo, you know kpomo? Hey! You get some kpomo, you go cook, cook, cook. You go carry pressure cooker, you go cook, cook, cook. The kpomo no gree done. Develop kpomo skin because trials will come. Pain will come, problem will come. Develop am so that if you dey go through, you no go even feel like say you dey go through anything. Like when I remember when I dey go through pain, one German sister will ask me say, "Ah," she say, "Wow." She say, "You are strong. I envy your faith." Na kpomo skin, kpomo skin. Develop am. When you dey pass through pain, you no even know whether you dey pass through anything. Test of life, e go come. Inevitable. Inevitable. Yes. At times we go pray, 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 no answer. E go be like say heaven lock. No answer. Trials, pain. You dey go through am. So another important test wey we dey go through for life, wey be say at times you feel say God no dey there again. God no dey answer again. God far away from you. Yes, na there we for continue. Because we go look the life of one king, Hezekiah. Because I no wan make this message too long for one video. That is why I wan make am part 1 and part 2. This one na the part 1. So you will look out for the part 2. Because for that part 2, we will really see some scriptures and we will see the life of Hezekiah. How during trial, God tell am say, "I dey test you. I dey test you." So wetin you dey go through when nobody don go through? The trials of life, the test of life. Na exam o. You dey talk am say exam, dem no dey tell person. You go go through your own exam. And I pray for you say as you go through that test of life, you will come out victorious and you get a good grade in Jesus' name. So I will see you again in the part 2 of this message. So I no wan change my dress. Na this same cloth I will wear for the part two, so that it will be very easy for you to look out for the part two. So I love you all. God bless you. Stay safe and stay blessed. So una no forget o, make una like, make una share, and make una subscribe to this Lady Eva channel. God bless you as you do so. In Jesus' name. Bye.